Horas madihita, damang dainang, haha anggi aka pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sobuhata parminggota di bagasa sadarion di ganup bagas tabi, jumolo mahita martangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Omma ari pawaluhon dihita dung hehe Kristus sian namate. Di guari do minggu taon kuasimo do geniti. Songon poso-poso nai baru tubuh. Sada Petrus 2 ayat 2. Atong hita akanaung tinobus ni tuhata. Roma hita tuadupanna songo poso-poso nai baru tubuh. Nasai uasa disusun natama, nasai uasa dihata ni debata, marsoba huhutuki, makalasson denggan ni basana, naung makamonako kita, marhite haheheonna madok. Tuhakku jala debataku, mauas dotondikku ro tuadopanmu. Jadi di dok Yesus matu ibana. Ala di idaho ahu. Ubahen nagabe porsea ho. Martua ma akan na porsea. Atik pe so di ida. Tuhakku jala debataku, porsea dohami nang peso huida hami. Atong beta mahita marsoba laho mamuji dohot pasangapon tuhata. Roma hita akan nama uas di asini rohani debata. Marede mahita siya bukwede nomor tolu ayat sada tabatolu puji Jehovah ale tondiko. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di perbadia.
na tumopa langit doho tanoon. Amen. Hisapan mahamu songong poso-poso na baru tubui, disusu na denggan, na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molo tung nunga didai hamu, basa ni Tuhani, puji hamu ma debata, di hagogoton nai, olopok kamu ma debata ni si Jakob, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matodi porbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite, haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totong hingot kami, na hehe do kami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 557 ayat 1 tabba 2 dau dumenggan. Dumengan ang sinirohap, dao umarga sian ngolukon, say pujioku maho Tuhaku, dao umarga asini roha, halago armu rodo autuhon, herbang tanganku lau mamujiho, dao umarga sian ngoluku, dao dumenggan asini roha. Patik ni debata, si hangoluhonotta di minggu, kuasimo do geniti sadarion, dienet sian sadakorin, 15 ayat 57 150. Alai mauliate ma di debata, napamonak kita marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Ope, hamu akarong aku na hinaholongan, marsi hohot jala somuba-uba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 170 sia, ayat sada tabba 2, adong do sada muali.
Ait mual na badiai ima di Jesusi di sesadoti hastai dibuat arsaki. Tato potima dosat tanagudangi tuaduban ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Debata na patubuhon hami padua halihon tu bakirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Songon poso-poso na uasa disusun natama. Rodo hami tuadu pammu. Mangidu asini roham, dohot hasesaan ni dosa nami. Tuhakku jala debatakku, asima roham dihami. Di luas hodon waing hasusaon masa tuhami, alani sorimago covid sapulsia. Jala na holsoad dohami ala kurang denggan, jala kurang godang parbue ni nahula hami tibakon na selaun. Songon poso-poso na uasa disusun atama, marpungu hami nuaing tujolom. Huduk ko kami rotu toruni tangammu nagugui. Sai pasu-pasu masih panganon nautiki. Asa gabe si pargogo tu daging nami. Sai lehot di hami hanguluan siganupari. Jala palua mahami. Sian hagugutan akka nahurangani. Tuhakku jala debatakku, asima roham dihami. Di luas sodon waing hasusau masa tuhami alani sorimago covid sapulsia. Jala na holsoa dohami marningot akka dongan nami nahurangan. Na pogos, naso dapat mangan. Panakar-nakar, nasopot somarama somarina, nama balu, rodi sude akka nagale, di si panganon, dohot si inumon. Songon poso-poso na uasa disusun natama, marpungu hami nuaing tujolom. Hudokok kami, rotu torni tangammu nagugui, sai pasu-pasu manasida, nang hami pe, asa marsyurupan diaka nahurangan. Tuhakku jala debatakku, asima roham dihami. Di luas sodon waing hasusa masa tuhami, alani sorimago covid sapulsia. Jala na holsoa dohami marningot akka dongan nami, na marsahit dohot akka na aguak kosa. Partinaunan ni akka para medis, panggonggom nami, nang huriam na suboy marminggu dope di gareja, rodi akka na posom, di dia pe mangula. Songon poso-poso na uasa disusun natama, marpungu hami nuaing tujolom. Huduk ko kami rotu toruni tangammu nagugui, urupi ma panggonggomi nami. Urupi ma masyarakat, urupi ma huriam di Indonesia nang di Portibion. Asa marsadani roha, marsyurupan, dohot masitoguan, laho mangotapi, sorimagu, covid sapulsiaon. Ale Tuhan nami jala debata nami, sai pasada mahami jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata amanami, para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Sai asi maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami, asa muba rohanami, dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami.
Amin. Tolong mawon oh Tuhan, ege anggukan, rodo tu akadokan, popot awon. Yesus Tuhan, ege anggukan, rodo tu akadokan, potang awon. Baga-baga ni debata, taringo tu hasasan ni dosata. Satokit dohu tadi koko, alai papungupungoku mahomuse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, huta munihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-lelengna, asiaku ho. Ninna Jahoba si paluaho, hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian bukwede, nomor 415, ayat sada tabba 2, ainaing maluaho. Ainaing malua hosian dosa koko mudarni tuhatai takuk bai asa sonang roham nagogo tutu mudari tu palua hoko mudari tungnagogo tunggogodoi holan mudarni Jesusi nang hoia songon hapasale gogo mudarni tuhatai nang ramuko boi botor muse aias di bai mudari tu palua hoko mudari tungnagogo tunggogodoi holan mudarni Jesusi Hatani debata, turpuk di minggu, kuasimo dogeniti sadarion, natar surat di sada Petrus 2, ayat sada sahat tu 5. Atong, boloko kamu manasa hajahaton, dohot nasa akal, dohot pangiburuon, nang panihayon. Songon poso-poso nai baru tubuh, uasan mahamu disusu na tama, na somarlaok asalam magodang hamu, horhononi bahen haulaun.
Molo tung naung didai hamu habasaron ni Tuhani. Ainunga didapoton hamu ibana nasongon batu na mangolu na binolongon ni jolma. Alai na pinilit jala na arga ia di debata. Sai olo manak kamu paulion, songon akka batu na mangolu. Gabe bagas partodion, jala hamalimon na badia. Laho mapuan akka pelean partodion, halomoan ni rohani debata. Marhite-hite Yesus Kristus. Ema sahatna. Martua ma akka natumangihon hata ni debata. Jala naupiopsa. Amen. Marede mahida sian bukwede. Nomor 188 ayat sada. Jahoba si parmahan au. Jehovah si parmahan au, penghurang menangah, ai nasajea di padau, dosian norbiana, tongon di baina laut pangolung onton diki di bai asirohana. Taha tidak koma haporseot tahi, songon nahina tidak kon ni dongata saha porseot di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyan tod di porbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dong di tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jakoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Shalom. Odola di titik Minggu 10 April 2020. Na berjuluk Barita Nasorang. Nabi hari Senin tanggal 10 Maret 2020 di bahasa-bahasa Tuakta do Sadadak Dana Bawa di keluarga Imterio Adrian Sidalahi Tubuni Inapta Esti Mariana Borusaragi Sian Wek Balekambang. Na Paduahu na di hari Sabtu
tanggal 10 April 2020 di bahasa tuata dosa dana bawa di keluarga Roni Sitorus Tubuni Inata A Boru Hasibuan Sian Wek Bale Kambang Hipas doda danahi nang songoni nang natorasna na paduahon bantuan sosial na parjuru na di hari Senin tanggal 6 April 2020 di patu pagungan inani huriatta do tadi kasih tuas di huriatta na patuk majalo berupa hepeng godamna Rp750.000 tu 75 kepala keluarga na paduahon na di hari Rabu tanggal 2 April 2020 di patu pahuriat tadu bantuan sosial pandemi virus corona na hinobasan di Dewan Diakonia berupa paket sembako 40 sia paket tu warga lingkungan ni garjat tahun IMA RT 04 RT 05 RT 07 RT 02 Dohot RT 0 sia RW 10 Kelurahan Kramat Jati na patuluhon marhite surat pangiduan ni ulian ni Huriatta HKBP Kramat Jati tu Kementerian Sosial Republik Indonesia na di hari Jumat tanggal 10 April 2020 ima taringot tu bantuan sosial pandemi virus corona di pasar Kementerian Sosial Republik Indonesia do 210 paket sembako goar nisi 210 ima marhite-hite nani ajuhon nisi toet ni Huriatta galup marsada-sada mauliate mata pasahat tu pamaretata na patuluhon sosok manang himbauan na parjulu mardomu tu namasa di negara di Tikion ima wabah virus corona pinangido matuita salut na ruas ni HKBP Kramat Jati asaradehi tamangoloi manang mematuhi himbauan ni pamaretata marhite-hite media elektronik dohot media sosial ima mangorong diri di bagas tabe lau memutus rantai penyebaran virus corona na paduahun tapatu mama pertanyaan wek sermon kategorial dohot parmingguan di bagas tabe acara di Parade Huriatta marhite media sosial setiap wek pasahat tu ya grup ni wek marsada-sada di siala haradepta mangoloi sosososoi hu pasahat hamima mauliate somoni masa dititik di minggu tasarion naso di jauh bui mataida di lampiran di warta nasahat hita galup marsada-sada horas madita saluhutna Martangi yang mahita pinuji pinasangat magwarmu alay Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin na mahabangsa di Wanagityang Atohotoktong manguduting ulo namin isarihon ho di parmuru-muru ho do kami di nasa panggulmito ni ulo namin muliate mariho Tuhan alaboy kami rabdot keluarga patupahon ibadah parsobaw no tuho di bagas Tikion na horototong madongani kami disalut akan namasa di parmulon namin marpambuati maroham ale Jehovah di aka dosa ni Portibion nang di aka dosa namin marpanata maho di aka namasa di ngulu namin jojo na katu si kami aka namasa di parmulunon tungholan asin ni roham do totong pangasaw kami ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin tungho mabubut aka sahit namasa di Tikion ima virus corona na mau tao di hasyanganon na baik kami dan boy mangulahon akaulan namin
Dohot dangboy kami lahu mamuji pasangapon guar menabadiai di joro na pinarbadian ni. Pasat hai matuhan tuho panggonggo mini bangso namyon asaho mangaliut pisuk dohot maparsahalai salut aka solusi boy di batu panasida di lehon nasida laho mengatasi aka hamaolon na masa di bangso namyon. Patuduhon ma aka obat dot vaksin asaboy balua kami siya nakasahiti. Tunghodo ali Jehovah mangalehon bisuk itu aka pada bisuk ni Portibion. Asa ko na mangalion ini kami gabeso ng ribuan mulu namin. Tanya ko kami Tuhan aka dokter, para medis, asa parbukuamu na sida. Lehonomu ng hahipason do semangat na sida, ina mangula akala na sida, lao manangani aka pasien na terjangkit sahiti. Leho mahahipason di aka pasien na ho na sahiti. Papos rohan na Tuhan na boydo malung na sida, minorohan ni asido at holong ni roham. Paso-paso makauwa na pinangan na sida. Apuli matuhan aka keluarga na marsak ala ng jumulo. Alam isay hiti di alap sa tunga-tunga ni keluarga na siya. Upasat hay matuho Tuhan ng akaruas ni Guriam na dibagasan pasahiton na dirawat dibagas ng di rumah sakit. Imasopar panjahitan ama namin si Tuabe si Dauro Nyonya SBP Siregar Borusyahaan Nyonya Dekultom Borusyahaan Nyonya Purba Borusiburian Adi Siahaan Situa R. Panjaitan, Goki Parsaulian Simbolon, David Christian Sinaga, Situa H. Pasaribu, Situa H. Simatupang, Situa STR Siregar, Situa Nyonya Batubara Boru Panjaitan, Juliana, Fernando Sitomeang, RS Pardede, C. Tambunan, M. Marbun, Nyonya Simarmata Boru Sihaloho, Nyonya Sirait Borsi Torus, N. Pitupulu, Nyonya Sinabutar Borsi Marmata, BMP Marpau, Nyonya Situa Batondang Borsi Aturi, B.C. Barani, Nyonya Situa Sitomeang Borsi Dabutar, Nyonya Simanjuntak Borsi Yahaan, Nyonya Hutagalung Borsi Manungkalit, Nyonya Panjaitan Borsi Tumorang, Situa Desi Mangunsong, Viro Kultom, Jeffrey Sirait, TN Sitorus, saat sentuhan Nyonya Sormin Boru Marbun, Joni Sirait, Nyonya Pangaribuan Boru Samosir, D.O. Manalu, Hade Hutapea. Tangan nagopuasoi macama pamatang na sida Tuhan. Asa tanggal parsahito ni dami hilala. Paso-paso akaoba na pinangan na sida. Paso-paso ng keluarga. Tok-tok pemalehon haporasyaw na tokudi keluarga na merawat. Asa tok-tok na sida margogo laho merawat amanami inanami na dong nuay diwagasan parsahiton. Wastrohan nami Tuhan leono muha malumoni na sida. Pasat hay matuhan suli akarwas ni Guriam. Mulai senda na sorang akyan ako namin na masikola na makarejo amanami ng amanami lansia ng akaina na mabalu dohot na sumarama sumarina tuho mahupang munggo po kami na sila sa lubog na di dia pinasida maringan ng Tuhan lehon gugo pato haporasyaw na sida mga lobi akan na masaon lehon ng hahipason ng minasida patuk sa lubog akan na rikoting unang loas Tuhan mandele ala ni akan na masaon oro Tuhan na mamurut mulo namin oro Tuhan na madrongani kami mula di Tuhan upasat kami tuhong ala di ukapodo rohani akka punguan ina mga leon talikasi tu akka ruas na berdampak virus corona na masa ditikyon o Tuhan na mabaloso sa luhut na akka partisipasi na sida pangrupion na sida paso-paso mana sida ri Tuhan pakke mana sida gabi ulau-ulam di tonga-tonga ni Portibion gabi gudang marsangap mamuji pasangapon warung na baligay Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin Tuho mo pasasalhut na ang kegiatan ni Guriam na tu pagi patupa pei di bagas marhiti ibadah minggu
patupa keluarga dohot ibadah pertanyaan nuek dan somoni akan renungan nahu patupahami marhite media sosial ukak marohana sida pajama kodina tuadopan jala homa masu-masu na sida homa toktong na manangihon salut akal Panginoon namin ala tuho hami toktong mga lualo atong Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin tuho mahupasaat mulu ng torti namin mulya te mariho. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 826 ayat 2 Gohi au Tuhan. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kamang inang nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, dohot masude akan aposobulung hahaanggi na pinaribot, turpuk jamita di mingguta sadarion ima minggu kuasi modogeniti minggu parjolo dung ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus dienet sian pesalmen 42 ayat sada sahatu ayat onom songonom maridok takasma tapai hutihut Ede si podaon sian akka anak ni Sikora. Songon pakkalunguton ni ursa dia kaguluan, songonido pakkalunguton ni tordikku tuho ali debata. Mauas do tordikku di debata na mangului, adiga petolhas ahu asa huida bohi ni debata. Sai ilu-iluku do si panganokku ariat do borngin. Ai manipatari do dipadok tuahu. Di dia do debatam. Molo sapalamarningo tau disi. Jadi usema huhirala rohaku di bagasan. Nauduriau na jolo rap dohot akanatorop manopot bagas ni debata. Huhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian, rap dohot akka nalaho marari raya. Boasa saitu kiho ale tordikku, jala boasa sai rusak ho di bagasanau. Haposi madebata, ai sai na pujiokku do peibana, hatuau nibohikku, jala debataku, ido sahatna. Hamuna kadongan sa porseaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di dia do debatam, ido suku-sukun na jot ro, molomasa parukilon, na soboi paujungon di ngoluni jolma.
halak na porsea diujuni do laho patuduhon huaso ni debata, laho paujukon paru kiloni, hape paru kiloni macai maol jaladang boi di paujung jolmai sadiri. Suku-sukuni boi rosian akana soporsea, alai laos boi doro sian akka na porsea isadiri. Di dia do debatam. Hita akka na porsea na marsitutu marsigatung tutuhani dang mangalehon ngulutta hibultu paru kilo ni sadiri. Songon nama sanuaeng na taadopi di tiki COVID-10 rotu sadok portibion. Taboto do, ia COVID-10 nunga di duru ni huasotta laho mangadopi i. Laos marhiteido lam taatusi dang sude boi di bagasan huasotta. Di tiki mangadopi nama saon, hita kana porsea hibulma marsigatung tu debata, songon na jinouhon ni minggu taon, kuasi modo geniti, songon poso-poso na baru tubuh, na marsigatung tu inana na patarusson ibana. Parpesal menon manggobarhon, songon pakkalungutonon ni ursa diak kaguluan, songonido pakkalungutonon ni tordikku tuho ale debata. Mauas do tordikku di debata na mangului, adiga petolhas au asa huida bohini debata. Pakkalungutonon ni na porseai labagas naeng marnida bohini debata. Hibulma rohatta marsigatung di debata, songon poso-poso na marsigatung tu inana, na sotuk dope mabahen manang aha siad dirina. Mauas jala masihol di pangurupion ni debata parholong rohai. Sihol ni rohani akana porseai di papatar marhite-hite ilu-iluna arian dohot borngin. Marukil di bagasa tangiang dohot edde, jauh-jauh dohot angguh-angguk, lungun niroha, anggiat di halomohot debata, jalalomo rohana papatarhon huasona di bagasa nguluta, aka na porsea di ibana. Parsitutuon nihita aka na porsea, boi taedehon di bagasan serep niroha, nang iliwilutta tu debata. Holat tu debata sabing. Di halomohot debatado halak partigor na bojok marroha. Hamuna kamang dot inang dongan sa porseaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Halak na porsea na use di hilala rohana di bagasan marningot hinauli ni uduran ni natorop manopot debata. Huhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian, masihol bongo tu bagas ni debata, mabahen rohatta tarihot tu debata sadiri. Sihol ni rohai pahehehon rohana marsaor rap dohot akka na porseai. Di bagasan sihol dohot rohanai ngot tu bagas ni debata, hita papa tuhod dirita tu huaso ni debata na bongot tu bagasan ngulutta. Debata bongot tu bagasan dirita, songoni nang di bagasan diri niaka dongatta saha porseaon. Debata naung gabe daging di bagasan diri ni Yesus Kristus, naung mate ala ni dosata, naung tartanom jala naung mulak mangulu di ari patuluhon, laho pahehehon hita sian hamatean, mabuan hita tu parsaurat di ngulu na sora suda rapon debata ama. Omma si hol ni rohata, asa taida bohi ni debata na mangului. Ngolutta na masihol marnida debata, jala debata bongo tu dirita,
Ima gabe hagogo otta mangadopi nasa parukilon dohot si taonon namasan waeng di tonga-tonga ni Portibion. Hita akana porsea hibul pasahato dirita tu debata. Makasi holi jala makalunguton lomo ni rohana sabing majadi di bagasan ngoluta. Tiki sonang manang susah, tiki hipas manang marsahit, tiki demak manang ditiki margalucang pe. Di nasonggop nuaeng mara COVID-10 sia tu Portibion, naeng hita pasaha dirita tu debata, na mangalehon gogo di hita laho mangado pisa. Rapon parpesal menima, naeng mahita majauhot tu dirita. Boasa sa itu kiho aletor diku, jala boasa rusak ho di bagasan ahu, haposi ma debata, ai saena pujioku dope ibana, hatuaun ni bohiku, jala debataku. Toddi natuki jala rusak, pagalehon saluhut pamatangta. Roha na bojok jala makaposi debata, mabahe toddi marhagogoon jala jogi mangadopi parsoryon ningolu. Roha mauliate mamuji debata, patubuhon las ni roha dohot pirni toddi. Yesus Kristus naung hehei, mangalehon gogo tuhita mangadopi si taonon ningolu, sahat rodi nabongot hita tu parsaoran na manoktongi. Ima hanguluan na sora sudah. Tuhan Yesus makaholongiho, ima papos roham, ima marguguyhon, ima patoguhon ho, laho manguduti pardalanan ni ngulu. Amen martang yang mahita. Mauliate marohanami diho Tuhan, marsaringar hatam di tonga-tonga ni parsaoran nami di bagas nami be. Atong ale Tuhan hatamima gabe dasor ni ngolu ni ganup ruas ni huriam. Pasu-pasu saluhut na diakka ulaun si ganupari. Molo pe huwadopi hami akana maol di bagasat tikion, alai gumugu doho sian saluhut nai, pos rohanami donganammu dohami, jala pataruommu di bagasan hadameon, dohot haulion saluhutna, jala marujung do hamaolonon parsoalanon di bagasan hadingganon, ala hodo debata nami, debata namanoktong, debata namanopa langit dohot tanoon, marhapatean tu hodo saluhutna. Mangasahon asi dohot holong ni roham, martangi yang hami tuho. Amen. Huhut papungu pelean maredde hita sian bukuedde nomor 220 ayat sada dohot ayat 5 Yesus haposaku.
Songon poso-poso nai baru tubuh na marsigattung tuinana. Jala songon pakkalungut tonon ni ursa dia kaguluan. Songonido pakkalungut tonon ni todita tu debata. Mauas do todita di debata na mangului. Hibul marohata marsigattung di debata. Ngoluta na masihol marnida debata. Jala debata bongo tu dirita. Ima gabe hagogo ota mangadopi nasa paru kilon dohot si taunon na masanuaeng di Portibion. Sailo moni rohana sabing majadi di bagasang ngoluta. Tiki sonang manang susah, tiki hipas manang marsahit, tiki demak manang margalucang. Dina songgop nuaeng mara COVID-10 siaon tu Portibion. Naeng hita pasahat dirita tu debata na mangalehon gogo di hita laho mangadupisa. Tuhakku jala debatakku hodo hagogon nami. Ale Tuhan Yesus si palua jala si pangulu hami. Tuhan nami jala ulu nami. Si ihutonon nami ulu balang nagugu. Saya si maroham. Patugu mahapor seaun nami maniop barita naulii. Asa unang ganggu rohanami. Saya sungguli marohanami. Asa hehe hami sian parrohaun naburuki. Asa tarulahon hami parange naib baru. Saya pasu-pasu mahuriam dohot par barita nauli na mamaritahon barita naulimi. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami manaon si taunon di hasianganon. Saya apuli ma akan namatean, na dangol, na pugus, na somarama somarina, akan namabalu, dohot akan namalungun asini roham. Amen. Tatangya koma peliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sajalo may gabe uap na hucus di jelum. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar haseak kami pilihanon. Pati bulhok karajaummu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saat itu ho nasoun sahato kudo. Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magoarmu. Saya Roma harajaonmu.
Saya saut malomone roham di Banua Tongon songon dari Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dot hagokon rodi hasangapon saleleng ni leleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu toddi munabe. Amin. Amen. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang horas madihita.